Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten kita di mode horor, di weekdays mode horor ya. Sekarang kita berada di bumi perkemahan Cibubur Jambore, teman-teman. Nah, kita lagi di tengah hutan nih, jalan sekitar 2 meteran. Nah, kita lagi lanjut. Nah, dari tadi kita udah jalan-jalan keliling-keliling. Nah, kita lagi nemuin satu tempat yang horor banget. Oke, sekarang kita udah di tengah hutan. Kita mau lanjut lagi perjalanan bersama Bang Riven, ya. Oke, dari tadi gue udah ngerasain ini men, suara-suara yang banyak deh pokoknya deh. Ini udah merinding banget bulu kuduk gue, men. Kita lanjut lagi perjalanan, siapa tahu. Oke. Nah, ini lokasinya teman-teman ya, lokasi di hutan bumi perkemahan Cibubur. Boleh lihat teman-teman ya. Ini sekarang udah sekitar jam 12:30 malam. Kita maju lagi perjalanan naik motor, teman-teman. Nah, udah. Oke, nah kita lanjut lagi perjalanan, men. Ini udah deket banget di lokasi syuting kolosal dulu. Ada Brahma Kumbara, Malampir, dan Kerasakti dan lain-lainnya. Oke, teman-teman nih, sekarang gua lagi di perjalanan ya. Kita mau menuju ke lokasi syuting yang tadi gue sebutin, syuting kolosal zaman dulu. Ya, kayak Brahma Kumbara, Nenek Lampir dan sebagainya ya, teman-teman ya. Siapa tahu di sana juga ada yang syuting ya. Teman-teman, kita udah nemuin tempat di Pohon Beringin. Hah? Itu pendoponya, coba deh. Itu pendoponya, teman-teman. Ya udah. Oke teman-teman, lanjut kita nyisir. Tadi ada pohon beringin yang gede banget ya, teman-teman ya. Apa ini? Ada laba-labanya. Apa nih teman-teman, kita nemuin kain. Ini belum ada. Ya ada tadi. Oke, gue berharap banget. Motor sih tadi ya. Oke teman-teman, kita udah nemuin lokasi buat naruh kameranya. Bang, ini aman bang? Aman. Ya, sudah aman. Nggak apa-apa kan? Misi apa? Aman dari jurik nih. Dari jurik. Kenain background pendoponya. Ya teman-teman ya, kita nemuin satu pendopo. Kita mau di sini sebentar. Ini kayaknya dulu dipakai buat shooting. Ya, ini kayaknya dipakai buat syuting teman-teman ya kemarin. Biasanya. Oke. Ini udah mulai ramai nih. Ini udah mulai ramai teman-teman ya. Kita tinggal mau penempatan kamera aja. Ya mau sambil ngobrol-ngobrol nggak apa-apa sih. Nggak usah takut slow. Tegangin deh ya.
taruh aja tripodnya. Oke teman-teman, kita udah setting tempat, kemudian setting kamera, kita udah nemuin tempat yang tepat buat naruh kamera. Jangan lupa untuk komen dan subscribe, karena subscribe itu gratis teman-teman, supaya kita bisa lanjut bikin video. Oke, gue tinggal kamera di sini, lu bisa lanjut nonton konten kita. Oke, yuk bang.
Ya, oke teman-teman, kebetulan nih baterai lampunya lowbat, kita mau ngecas dulu sebentar ya. Kebetulan di depan ada chargeran. Oke, yuk kita cas dulu. Oke teman-teman, ini suasananya dari hutan Cibubur ya, hutan Bumi Perkemahan Cibubur. Kita ada di hutan, hutan. Iya bang,